más, está con más de 70 millones de reproducciones. Y por supuesto, es letra y música de este gran cantante. ¿Qué nos pasó? ¡Fuerte los aplausos, señores! Hola, sí, ¿cómo está? ¿Qué tal, Huancayo? ¿Cómo están? Nosotros somos la Agrupación Andú, esta noche presentes con este maravilloso evento. Claro que sí, y el aplauso fuerte para Silvia Molina y Molise Ingenieros, ese fuerte aplauso, que es la sede principal acá en la ciudad de Huancayo. ¡Molise! Esta canción de nuestro disco número 2 de Andú, vamos a cantar y vamos a vibrar. Para ustedes, Huancayo, esta canción se llama ¿Qué nos pasó? Vamos a cantar este sábado. Estamos desde las 5 de la tarde acá. Exotec de Lava para ustedes. Dime tú, ¿por qué razón niegas mi amor? Si eras mi cielo, mi luna, mi sol y mi adoración. ¿Qué nos pasó? Murió el amor. ¿Y qué le dio este corazón? Dime tú, ¿en qué fallé? Si te adoré, si eres mi estrella, mi vida, mi luz y mi amanecer. Bien, ICN al aire con las gemelas del periodismo a través de la señal de Cadena Televisión. Estamos muy bien acompañadas precisamente con David. Hemos presenciado su música, hemos presenciado su talento. Como todos los aquí, los huancaínos, te queremos mucho. Tenías que estar en la Expotec de Huancayo. Claro que sí, claro que sí, el Expotec del Agua. Bueno, es un compromiso moral que obviamente pues tenemos que tener el cuidado del agua. Y con que respecta a nuestro Valle del Mantaro. Y este sábado estamos en un gran concierto acá en el cierre del Expotec del Agua Andú en vivo. Y obviamente para nuestro Huancayo querido. ¿Cuán importante es el agua para todos nosotros en todo el mundo? Y ya se advierte incluso que la escasez del agua es muy, muy fuerte. Pero pese a ello siempre hay que estar bien, ¿no? Con el ánimo, con la actitud y sobre todo con el compromiso de cuidar nuestro líquido elemento. Exacto, porque yo pienso que el cuidado del agua es qué tipo de mundo queremos dejar a los niños que están creciendo, ¿no? Ese es un lema que fue muy difundido en cuanto al cuidado del medio ambiente y al cuidado del agua. Y creo que, como dices tú, ¿no? O sea, tenemos que cuidar el agua porque es el líquido elemento que es lo único en nuestro planeta que hay que cuidarlo, valorarlo y obviamente tenerlo presente todos los días, amiga. Para todos tus seguidores, David, ¿qué recomendación para que el agua no se pierda, para que el agua no se escasee como hasta ahora estamos viendo, pero cuidándolo creo yo que va a demorar el tiempo de no tener el agua? Es verdad, yo pienso que el hecho de no desperdiciar el agua, no dejar los caños abiertos, o dejar obviamente pues regar los carros ahí afuera, no, ya no, no estamos para eso. Yo pienso que hay que cuidar el agua porque lamentablemente Huancayo está escaseando el agua, entonces tenemos que cuidar el elemento que es básico para todos los días de nuestra vida. Bien, pero yo sé que hay un temita para eso. Claro, un poquito, por favor. Vamos a decirle al mundo que queremos vida y agua. El futuro está en tus manos. No nos queda tiempo, empieza ya. Cuidemos el agua. Cuidemos el agua, de que visites a las gemelitas en el programa. Claro que sí, estamos con las gemelitas en ese maravilloso programa. Y obviamente para nuestro Huancayo querido. Bien, entonces nos vamos, pero volvemos con más información a través de nuestras plataformas y por supuesto por la señal de Cadena Televisión. Y esperamos seguir viendo a los chicos y como siempre con las gemelas, periodismo de primera. Ahí estamos, somos Andú. Vuelve a mí, palomita, otra vez, junto a mí, junto a mí. Quiero soñar contigo, quiero amarte una vez más. Gracias, Huancayo. Canción que llega al corazón, mi querido Martín, levántame la pista. Mi querido Dani, gírale, gírale. ¿No vas a hacer tico? Cholo tú, Dani. No puedo odiar, no puedo dejar que hay una gran historia de un bello amor. Podré vivir sola, pero no seré libre a los caprichos de su voz. Ya no sé qué hacer sin su amor, si no la vuelvo a ver.
tristeza siento en mí, dentro del corazón me sabe que la vida anda de por allí. No me lloré y me junto a su corazón, dicen que está tan linda como fue ayer. Ya no sé qué hacer sin su amor, si no la vuelvo a ver. Como dice Juan Cayo, vamos a cantar. Vuelve a mi palomita otra vez, junto a mi, junto a mí. Quiero soñar contigo, quiero amarte una vez más. Vuelve a mi palomita otra vez, junto a mi, junto a mí. Quiero soñar contigo, quiero amarte una vez más. Oh, mi amor, no te olvidaré.